Bala Ken Rosas. Tinapalabas nagturong dagiti duwa nga agent iti underground ni Jeremy ngam awan ti asino man anasang petanda. Kat ditoy natakwatan da anauraman ti underground. Sinubyan da Darius ken Alexandra Tilakay adakdakamaten ni Darius ngam sandan anakita pay. Kabayatan na. Agganat ni Jeremy amaimbagan ti sugat na. Tapno makabalas iti naramid ken kuana dagiti agent. Plinanumat ni Michael ti date da Darius ken Alexandra. Pinaguray na ni Darius iti maysa restaurant a pagkikitaan da. Kabayatan na, iti panagturong da Michael ken Alexandra iti restaurant. Maysa lakay ti galata nagbalasiw. Linapdan niya ro ni Alexandra ni Michael amang tulong iti lakay. Kilat ang nagpakita da ito'y iti sangwanan tilugan. Kaya pinaputukan na ni Alexandra. Itagagayem, tinggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Natamaan ni Alexandra. Itaray ko di ospital. Anya dito ang marikirik na. Agkabamatan. Kaslasan ang normal dito eh. Apay nga tangaon pa lang damay kat kang Alexandra. Ni Michael ti umawawag. Hello Michael. Sa dino ti ayan nyo? Itay kayo pa lang ng rurayan. Napaltugan ni Alexandra, sir. Ha? Adda kami ita dito sa ospital. Anya? Basol ko, sir. Basol ko dahito yan napasamak. Di ka nagsawi ti kasta Michael. Uray kabilin na kun, sir. Aklunag tanyaman na panusa ngay paay mo kanya. Michael, saan mo abasol dahito eh? Saan tayo ang nagayatan? Adda pa'y lang iti emergency room ni Alexandra. Saan mo takayat nga ibaga ti doktor ti kasasaad na? Oh. Naging lalayngak namin, sir. So, kasto'y tinagbanagan na. Ita, naisagmak paikit din. So, basol ko, sir. Basol ko talaga. Maladingitan ang itinapasamak kini Agent Alexandra, Agent Darius. Chief, nabayag kaming agpartner kini Agent Alexandra. Italaan na pasamak na ito eh. Amo kadakkel nga asset ni Agent Alexandra iti daytoy nga ahensya. May sa babay. Ngam na isang sangayan ti kinaturod na. Ket aging gaita. Saan pa'y lang mabalin ang makasarita ti partner ko, sir? Ala, ikararag tayo langan ti kasasad na. Wan nga rod, sir. Kat sapay ko ma, tadanggan ti Diyos ti kararag ko ita. Apay ka dinasan. Mamati ak iti kinabilag ti kararag, Agent Darius. Ay, nagansulakit din ayat itao dito palengke ita. Nana Linda, Naitantay, may kamagayam ng palengke ba raw? wen na. Kat adda nabasag iti pagiwarnak itaylaan. Anya dayta. Dayto ini. Naka front page ni Agent Alexandra. Napaltugan. Anya, ni Alexandra kunam. Wen na. Ay na, jaklakit din na damdamag dayta na pasamag. Kat kumusta di ka sasahan dayta? Nana, Ay nabarog, di mo ibaga na tayo ni Alexandra. Ay saan na mabali na mapasamag dayta? Saan, Dante? Ay na Darius, di mo lakit tinimbagbag kanyang tinapasamak ni Alexandra. Diyan na lagi pa'y. Di ko nam siguro. Si ka lang, ti mangipatpatagkan ko na.
Ibagakan ka, Darius. At andapay ang napatagkanyak ni Alexandra. Nasakit unay tinakam ko. Nga iti sa bali pa'y atao ti pakaamuak iti napasabagkan ko na. Apay, kayat mo ka di nga ilimod ti amin, Darius. Awan ka ti konsensyam. Nana, saan lahat na kayo ti maladingitan iti napasama? Nakarkaro akpay. Ibagaman kayak, Darius. Ada ka di pa'y namnaman ni Alexandra nga agbyag. Uray dagiti doktor amang tamtaming kan ko na. Kat saan damat na masumbatan day ta sa lutsud ko, Nana? Anya, kayat mo asawan. Ay, Diyos ko. Nana. Kat mabalin na day tuwin ti manggibos iti biyag na. Saan? Saan apod no day ta, Darius? Saan? Makita nga awan puot ni Ma'am Alexandra. Naduma-duma tinaikabit iti bagbagina. Jak may tulad na kita, anti kasta ka sa saad na. Joyce. Tinakaturtured a babae. Ita, kastan tinagbanagan na. Jak mapakawan ti bagik, numatay ni Ma'am Alexandra. Joyce. Saan mo asawon dayta? Awan basol mo iti napasama. Nagdagsa na panunutan, asyak, alalaki, akadwana. Katjak pa'y naprotektaran. Awan na aramidak iti dayjay ak kriminal anang paltog kan kwa na. Michael, Sakla kuman tinatay. Sakla kuman tinatamaan iti bala. saan ka nga agsao iti kasta? No sika tinapaltugan. Kasano kami iti anak mo? Kan may isa. Naitaray mo mat iti ospital ni Ma'am Alexandra. Dagkalaban nagdayta na itulong mo kan kuana. Chief, may salang nga tao ti akin aramid iti dayjay. Well, kat dayto iti artist sketch na. Kastamatan, ada ito yung resulta at investigasyon ng iti scene of the crime operatives. Nitsago ti akin aramid iti daytoy. Amok Agent Darius, akayat mo ti agibalas, gapo iti napasamag. Nga magtanang ka lang, tasaan na basta-basta na iti at tao. Kitam, sigun iti record na, adun ti kaso na. Wanyarot sir, kat panawanin, tapnusong bata na dagiti addo abasol na. Ada pa'y gayam kaso na rape. Ado pa yan, ti pinapatay na. Kasanuman ngamin. Talagang sakit di anatrain na ito'y at tao. Jeremy, nakaragragsaka kita. Apay, Mat. Oh, basam dahiti apagiwarnag. Napaltugan ni Agent Alexandra? Wen, daytan, ti paggibusan na. Nasayat, Mat. Tapno maksayan ti kalaban ko. Asino nga ta tinatured at tao ang nangarami di ti dayta? Ado na giti napaspasak tanda. Siguro, may isa kadagiti gumurgura kadakwada. Saanan anapatag? No asino man tinangaramid iti dayjay. Kat sapay la kuma, tamatayan dayjay nga Agent Alexandra. Manipod dito'y paglamlam mga. Makitak tidakkel nga apartment da Jeremy kan Emily. Da kayo adwa ti sarunok apatayan
kalpasan ni Alexandra. Nangrunas si ka, Jeremy. Siyak ti manggibos itibiyag mo. Bilibak ka, sir. Naglain ka talaga. Puro buls ay titama na. Sagsaganak lang ti bagik. Ni. Sir, para iti anya day tangar aramidam. Para iti kriminal anang paltog kini Alexandra. Namuamon no sino ti suspek? Juan. Katsak mati manggibos iti biyag na. Darius Barok, di dakmat pastrakan, dagiti nurse iti silid nga ayan ni Alexandra. Talaga saan na mabalinana, ay siyong aming ti ayan na. Kan maysa, di umatla ang makasarita. No ikatan dagiti na ikabit iti agong kaniwat na. Anya nga iti mapasamak. Mabaling ka din, Ana. Santa pa lang ang pagsaritaan na ita abanag. Nagsakit a panunutan, Darius. Narikat nga awatan da ito'y napasamak. Impay sa gana kong tilugan, Jeremy? Agur uray yung ti driver. Santan nga itugot ti driver. Oh, asino nga ron ti mangi drive iti lugan? Apay, kabutan mo ti ag-drive. Saan matakas ta? Ha? Jeremy, kita ang dayjay. Anya tinakita? Adala kay iti dayjay abanda. Awan mat. Adda! Kumikita dito ayan ta. Amangan no jagbas basura alakay. Amangan mat no agsisiim. Man ti makam mo dito yung apartment ngayon ta. Kasano ko nga damang siim ka data dito eh. Wen, pudno aman mano ti makaammo iti daytoy a lugar. Nga may saditan ni Tiago. Saan ka di? Anya. Amangan no iso jay nakitak alakay nga agsisiim. Palpaliiwan na ta, Jeremy. Anya ko matipagbutngam no isuman dayjay. Naibagamon anatured a pumatay dayjay alakay. Kat amangan no adda dito eh. Kat panggap na ta apatayan. Sa nag-apati iti dayjay nga agbagtit. Pulos. Jeremy, anya nga rod ita tiaramidan ta. Amangan numang tsim-tsim pulaang. Tapno mapatay na ta. Anya tiaramidam. Tapno maunanta. Di mo mat nga rod amo. No sa dino ti paglamlamangan na. Ngamin, kalat-latan nga agparang. Addaam mo amabalin na paglamangan. Sigurado. Adda ijay ni Tiago. Numabalin, jak kaya ti agsubli iti pampanakkel mo a lugar. Ijay underground ko. Di mo kati ammo nga special dayjay lugar para kanya. Malaksid ngamin anagad tayo. Nakabutbutang ijay. Napintas dayjay paglamangan, Emily. Ket no kas pangarigan ta kasapulan nga aglemang ta. Ijay ti kapintasan a lugar. No sikala ko mangaminan ti mapanijay. Di na kun isurot pa'y. Sana mabalin. Masapul akadwa kalata. Gaputaan mo ti kalidad mo. Adayo ka di pa'y? Nagatid dugmatan ti biyahe? Agtutor ka. Into naramkit ti panagmanehom, Emily. Ala. Parpartakan pa itagpataray. Kumusta ni Alexandra, Michael? Awan pa tinagbaliwan na.
obserbaran da lang. Kaasimat ni Ma'am Alexandra. Sapay ko ma, tagsublin ti puot na. Day tati kanayon ko ngay karkararag. Ado ti mabalin na pa'y amatulungan. Ngam may saba na tinakaro apag dandanagak, Joyce. Anya day ta? Ni Sir Darius. Marik na tinalaw sa pungtot na. Kat sigurado, sapulin na talaga tinang paltog kani Ma'am Alexandra. Arumbang lang day ta. Pasit ti trabaho na day ta. Sa pulan, kan pasugbatin na dagiti kriminal. Ngam kasano no adadangag pagkatibiyag na. Sana mabalin adwada ka ni Alexandra amapukaw. San pa yan alpas ti laban ko kada kayo at duwa nga agent? Kalpasan ti babae nga agent. Da ito'y matlalaki ti sarunok. Agsagana kan, Agent Darius. Sumaruno ka maten iti partner mo. Pumatay ka. Pumatay ka. Damanan ti salbag at timag. Pumatay ka. Nagsakit tilapayag ko. Paramanak! Anya itatima ko ng Jeremy? Ayan, ti ipampanakal mo nga underground. Anyo tinapasamak ditoy. Apay nagbalin mo tan nga uging tiinan anadak nga underground ko. Awan tinagbati. Nauram amin. Posible nga ta nga adda dito'y ti birbiro kam ani Tiago. Ti awanan bain. Isulakit di tinanguram iti underground ko. Ay, akiaman iti Diyos. Tanayakaran ni Alexandra iti silid. Manipod iti ICU. Naipanan diti recovery room ako nada. Ay na, naksayan mo't dagiti na ikabit kan kwa na atubo. Kaskada, no anyala ditan nga aparatos. Ay, nagkutitiramay ti ima na. Ay na, agsublin ti puot ni Alexandra. Manipod dito'y ayan ko. Makitak arimwar ni Agent Darius iti balay na. Aglugan na ni ti kotsay na. Saan ka nga gapura, Tiago? Adala manalaing no kasana mamapatay da itatao. Kaslanad launak. Timbalyaw dito yan ko. Nakita nak. Bimba ba ni tikot sina? Turong dito yan ko. Aglimangak. Umadayo ak dito yan. Nadlaw na ka talaga. Partakak na. Mangkita kitom na lugar paglimangak. Kalpasan na. Paltog akon. Dito'y abanda ti pagpustwak. Sigurado adito ti pagnanamang pirok itinagturungak. Kunana siguro amamay sanak. Siyak timang may saken kaita, Darius. Anya ti pagbanagan ni Darius. Kagayem, di liwain na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Bala Ken Rosas! Bala Ken Rosas! Tinapalabas. Intaray ni Michael ni Alexandra kalpasan anapaltugan na ito'y. Dagusmet ang natakamat ani Tiago tikang runaan as suspect itinapasamak. Kabayatan na. Agsisimet ni Tiago iti apartment apag nanagdan da Jeremy ken Emily. Ket nadlaw da ito'y ni Emily. Imbagan ni Jeremy, asaan na akabutang ni Tiago. Nalagip da pa siya ti underground, ngam nadismayada, iti matakwatan da anauram gayaman da ito'y. Iti ospital, naiyakaran ni Alexandra iti recovery room. Kabayatan na,
Sinimat ni Tiago ni Darius manipod iti apartment na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala! Ken Rosas! Umasidagan. Katlo mapasan dito'y paglamlam mga. Sige. Umasidag ka pa'y tapaltugan ka. Salbag. Inunanak tawanan pa in. Nadaplisan ti abagak. Lumabanak. Sana mabalin na mga bakak. Sumukukan! Sa tino tayan na. Apayadyak makita. Matay kan! Lahat anak gulimag. Natamak siguro kat natayan. Pumatay ka. Patay ang mami nito. Anta man ang titimag kamanggag ko. Pumatay ka. Adaywanak! Sardunanak! Awan pala to'y paltog ko. Alay, tisugat ko. Alay, Saan ka na makalipas, boy? Awan ng tibalam! Sumukukan! demonyo. May saka, demonyo! Adaywanak! Congratulations, Agent Darius. Narestar mo tikang runan ang most wanted criminal. Iti pagilyan. Agyaman sir. Ano? Agsagana ka. Ang mga yabak iti preskon. Isaganap na itabagi, Agent Darius, para kadag iti adu asaludsod dagiti reporters. Nakasagana akong, Chief. You deserve a promotion, Agent Darius. Di mo lang mo. Nga hindi pa lang kita dan rekomendasyon mo para iti promotion. Kaya mamatiyak. Arumbang lang ang maipaayday takan kaitan. Kastagayam tila nga day ta Tiago, sir. Kasladyak patyan nga doon tinapatay na. Katnukit kita kasla di na may turad ti pumatay. Ngam, may bagbaga. Nga eksperto iti panang papatay babaen iti paltog. Puso ti tamtaman. Iso adago sa matay dagiti biktima. Imbaglakit din. Tanakalasat ni Ma'am Alexandra, sir. Wen nga rod. No kumatawan ti press conference ita, bisita ako ma. Demonyo kayo! Oh, Adaywanak! sumarden ka di Santiago! Sir Darius, kaslamat na nagwala. Nakabutbutang ti panagkita na. Wen nga rod. Kat sigun iti sa psychiatrist anang examen kan ko na. Adda sakit na iti panagpampanunot. Iso ano da duma? Adda ti mag-amang mangag na. Ngay sumat ng ti pagbutbut nga na. No kasta. Saan nga rod adito iti pakaibaludan na, sir? Posible. Gapot akalpasan ang may aramidan iti report. Gan may parang iti preskon. Iti mental hospital di papanan na. Umaydak patayan! Ipaltog ko! Sandak ang katawaan! Adaywanak! Una yung ti kasasad ni Tiago. Adaywanak! Anya ko mati pagdanagak no natiliwdan ni Tiago. Saan ka amadanagan? Mabalin ada kamaten na tinagan mo? Nabuyam met iti TV. Napanagnakan ti maysa doktor nga adda sakit ti panunot ni Tiago. Kasano kuma amamati ti korte kan kuana, ha? No pinatay tala ko maidin. Nadakamat nga iso ti akin aramid iti nagsasaruno a panagpapatay kadagiti kalabas. Kat kabilangan ti panang patay na iti kabsat mo. Mangkita ta iti napinta sa gundaway. Ket numayapan iti mental hospital. Mabalin asar ken ta dayta.
patayin ta ni Tiago. Talaga gayam anotorios day dya tao? Talagang agbagtito ni Tiago. Isungay katam day ta panagdandanag mo, Emily. Ti panunutan. Ken, ti planwon ta ita. Ket no kasano apatayin ta ni Agent Darius Campion. Ibagbagam ti kasta. Ngam amangan noon unaan na ta. Kat amangan no mapatay na ka. Apay kumasyak lang. Saan na kaya't asawan? Agaputada na palabas yu ide. Ket saan na kaapatayan? Jeremy. Laglagi pom dayto yung ibagak, Emily. Numatayak. Matay kamat. Anya. Tandaanam dayto. Saan ka makaturog? Aging gaita. Agkaba-kaba akpay laang. Iti imbaga ni Jeremy itay. Nagnerbyusak. Amangan no. No patayan nak. Saan amang rabrabak ni Jeremy? Amok amaaramid natin na ibagana. Diyak matukod a panunutan. Angam, talaga nga ta, ama ito rednak, apatayan? Bumangon nak. Kitak no anya ti aramidan na iti salas. Aginayadak. Tapno dinak madlaw amang sisiim kan kuana. Dito'y ti pagpwestuak. Nakatugaw iti salas. Siguro, ibusan na ti arak. Anya nga ta ti pampanunutan na. Emily. Nadlaw na ti kaadak iti likodan ti ruangan. Umay ka dito yung abay ko. Jeremy? Saan ka mata makaturog? Kas kanya. Maturog akuan. Mapala ko ni ti silenta. Saan? Um, Agtugaw ka pa dito yung abay ko. Paltog, day ta igamam. At dapat may sapaltog ko dito yung abay ko. Kaya't mo ka diya padasan. Saan? Diyak kaya? Alaam dayto'y may sa. Apay palaang. Alaam. Kat itutok mo kanya. Anya? Itutok mo iti sintido, Emily. Saan? Diyak marami ti bagbagam? Maturog takitin. Oh my God! Naibos mo matgaya mo ti may sa abote nga ara. Aramidam timbagak! Jeremy, diyak maiturad nga aramidan. Pwes! No di mo kayat, sakto mo na. Intutok mo iti sintidok ti paltog. Ita! Itutok mo mat iti sintido ti may sa apaltog nga ikam mo. Ngam. Aday ta. Nakatutukan kan ka ti paltog. Nasayahan. Pamanaknak lang dayta. At talagang ayayatan nak. Kenda ito'y nga aramidagan ka. Kat pamanaknak mat nga ayayatan ka. Jeremy. Saan ka di nga itipod nung agayan ayat? Kat awan ti mamagsina kadawadan. Sumungpat ka, Emily. Wan. Pud na day ta.
Sige. Iputok mo. Tipaltog nga igam mo. O nakatutok kanya. Anya? Wano. Kaya't mo nagdidanta amang iputok. Itipaltog. Saan? Saan, Jeremy? Pangasim! Aramidam timpagak. No di mo maaramid. Siyak ti umuna. Saan? Saan, Jeremy? Di ko nam natay kan. Awan ti bala dagito yapaltog, Emily. Tinisting ko laeng ti panagayat mo kanya. Nabuya iti preskon ti TV itay. Itaklang ang nakita iti TV ni Sir Darius. Kas nakita mo't. Relax ni Sir Darius anang sungbat kadagiti amin asaludsod dagiti reporter. Oray si Kamat. Extra ka. Nagmayat gayam no may parangkay ti TV. Iso na lang taga-serve ka lang iti merienda. Ngam at least, extra ka. Nagsaya at launay, tanatiliw day at Tiago. Kabutbutang tilangana. Saan na makalibas pa eh. Makamunti korte, kankwana. Job well done, Agent Darius. Kalpasan ti preskon, kasapulan nga awatem matan ti sumaruno ang maitadkan ka. Anya ko madita, sir. Ti promotion mo. Kinapudno na, sir. Saan la kumasyak ti rombang amaikan iti promotion? Ta saan lang matasyak ti nagtrabaho iti daytoy akaso? Maawatan ka iti dayta, Agent Darius. Agyamanak, sir. Adda ti partner ko, ni Agent Alexandra. Sumarunon to dayta. Dumteng tumat ti panawan para iti promotion na. Ang gamita si kapay lang ti umuna ang maipromote. Naragragsak siguro, sir, no kadwak ti partner ko. Kasano ang makadwam katadapay lang iti ospital. Wen nga rod, sir. Kat iso ko mati sumarunong aramidak. Timang bantay ken ko na iti ospital. Ala, mapanukat alayan ti promotion mo. Ti pamadayaw mo iti central office. Sana mabalin ang maitantanday jay. Nana Linda, nabayagak kayam anay confine dito ospital. Ay, pudno da ita, balasang ko. Nabayag ka ang nagtalinaod, ijay ICU. Nasakit pa lang tisugan ko, Nana. Iso asan pa'y amapalin, apumangon ka. Uray ti pa nagkutim, kat maapektaran, day tasugat mo. Huwag nga rod, Nana. Mano ka dingal daw, magtalinaod akpay dito ospital. Ay, jak maibaga day tabalasang ka. Tauray, dagiti doktor, kat saan da ang maibaga, no kaano ang makarwar ka dito, oy. Kaya rigak itantiin util. Nakaidaak lang. Kaslaawanan, sir-serbiti biyag ko. Ay, Alexandra, balasang ka. Saan ka ngagsao iti kasta? Amog, naturod ka, babae. Kadyak kayat akasta ti bagbagam. Nakababain pa'y kan na Linda. Sikan ti ad-ada mga asikaso kanyak. Ay, saan mo apanunutan day ta, balasang ko? Ala, mangan kakit day. Mabit laeng tasubon ka. Kasapulam ti taraon. Tapno umimbag ka adagos. Kan agsuble ti pigsam. At tamanin ijaruan ni Jeremy. Agprak-praktis nga agpaltog. At da amin kan kuan na dagiti paltog nga armas na.
talaga ang maiturednak apatayan. Ngamnaskan nga agsaganak. Rumbang nga damat bukod kong apaltok. Tinasayat. Rumwarak. Ipambar ko nga adalamapan ko gatangan agamit ko. Ngam, gumatang gayam iti paltog ko. Sorry, Jeremy. No maunaan ka. Sika, ti umuna, amat. Abay, nakarubwat ka, Emily. Ha? Ako? Adala ko mapan ko gatangan. Gumatang ako maiti make-up kan pabanglo. Apay, di nakasapulan itan? Adamat araramidam. Madamati pa nagpraktis mo. Amumet no kasano kadelikado ti sitwasyon ta ita. Saan ka di amabalin, arumwara? Saan? Aging ka anapulot kadata dagiti pulis. Saan mo mabalin nga ikulong nak dito eh? Para iti proteksyon mo ter aramidag, Emily. Anya langan, ter aramidag. Buya aklatan, ti pa nagpraktis mo? Kadwanak, agpraktis kamet, takasapulam da ita. Anya? Malagip na kadipay, Alexandra. Manong Dante, Kumusta kan? agpapapiksa akon, Manong. Nabuyak ni Agent Darius iti TV. Ay, Dante baraw, mabit man lang, tatarimaanag da iti lamisan, ti pasyentay. Ha? Manong Dante, anya tinabuyam iti TV. Ay, Dante baraw, kasapulan nga aginanan ni Alexandra. Ala, umay ka, taijeruar ti pagsaritaan ta. Naimas tinlutom amakan ita, Emily. Jeremy, lamisaan to ayanta. Mangmangan ta. Iso, di mo ko maiparabaw iti lamisaan ti paltog mo. Manano ko ma? Isagsaganak lang ti bagik. Amangan no adda dumteng akalaban. Ko nga min, agnerbiyosak no kasta amakit-kitak ti paltog. Kasla kamut agdadamo iti paltog. Saan ka diyan na iturad mo maten ang nagaramat iti paltog? Apa ita? Tako na mga nervyos ka, ha? Saan arabrabak da ito eh? Amom ka di. No asino ti ibagbagak akalaban. Mga tagit din. Sika, Emily. Anya? Isu apalpalagan ka. Di mo padasan timang traitor kanyak. Patayin ka, no traitor anak. Agpagkad nga tati biyag ni Emily. Gagayem. Di uliwain na dinggan, tituloy tinubela tayuan na pauluan. Bala Ken Rosas. Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Bala Ken Rosas.